Dai, gawang. Itu segawang itu ya, nah, gawang ponakan. Itu jalannya becek luar biasa. Ini jalanan ini dibilang sepi, dibilang rame, tapi jarang yang lewat ya. Tapi sejauh ini jalanan ini aman sepertinya ya, tidak ada begal-begal, maling-maling ya. Rumah di sini terlihat tampak besar-besar ya. Lihat mobil. Mobil besar ya lewat sini ya. Hati-hati, ada sedikit lubang. Ih, panjang ya mobilnya ya. Mulai sepi lagi ya jalanannya ya. Situ yang rame. Mulai sepi lagi ya. Ada mobil truk lagi lewat, alhamdulillah. Dibilang sepi, ada yang lewat ya. Dibilang ramai, tapi
ya jarang yang lewat. Ada yang lewat gang kecil nih ya. Nah, besar-besar rumah di sini ya. Tuh kita lihat. Tuh. Jangan langsung besok, ada besok kan? Besok kan? Jepang itu kenahan, nah wah ini terus kenahan.
Jadi keterangan itu ya. Tapi komen-komen sampai nenek. Habis.